Lamdam asida mama leibak kidamak katthokpa ngamba meeoi kaya ama leiri adumoinamak makoi bu lamjing biba ngamba asengba luchingba ma changi haina Manipur People's Party ki President S President foldokre wafam asing asi party asina sinduna lamboi khongnangkong imoino sanglenda pangthokiba Patriots Day ki thorong ka mari lenana phongdokhibane thoromatuda Manipur People's Party ki President S President Manipur University Department of History ki retired Professor Dr. N Joy Kumar University asimaki Anthropology Department ki Retired Professor W. Nabakumar, History Department Professor Dr. Syed Ahmad, Tangkul Sanaulong, former President Grace Tumra, Satchang, Kabui Mothers Association, Kama, Manipur President Atongpi Kamai, Kwairambang Ima Kaitel Joint Coordinating for Peace ki Co-Convener Huirem Pinodini, Minority Muslim Women's Bander Welfare Union Manipur ki Advisor Jano Begum, Kokomi ki Convener Kuraijam Athoba, United Friendship Organization ki Home Secretary Laisram Loyumba, Committee of Civil Societies Kanglaipa, CCS ki President Jitendra Ningomba, Herikong ki President Yumkhaibam Surjit Kumar Kumanamadi, United Committee Manipur UCM ki former President Sunil Karamna, Thoramadu ki President members ingwena Saruyaki baka loinana, Athoba hung ki photo da laisukatuna ikai kumnabut ki, MPP ki President S. Brozen Thoramadu ka mari lenana, Makataraduna, Manipur, the Tholi Bachahiani, Henjelaglava Iranga, Sikarigumba, regional political party, Malaydam Lagadi, Nalingai Matamdagi Irang, Siki Warosinama Purapangam Gani, Amadi Lamdam Masibo, Mikapon, Bapamzadaba, Ning Tamba, Laivagama, Oinaba Honabada, Tawaikat Kraba, Atoba Singi, Lutonda, Chain Kiba, Maribak Mazati, Nuxibagi Cheliva. Adugum ngasiki naharol sing da so maribak majati nungsiba meeoi kaya ama leiri adumoinamak makoi bu lamjing lamtak pangamba afaba luchingba madi changi loinana national party sing na miyeng pak sanna yengkibana regional gi oiba thabak kaya da mai pangna pangthok pangamdriba sigi yengduna aikoi pumnamangna regional gi oiba miyeng yengba ngamba party ama lamdam asida thamba mathau tai haina so phongdoki lakpada Manipur ya amta MPP ki baijai hamjani Manipur sahi tere katthokpa British na khogi mariba kajana bahona bada makhogi mathaka la lawena hat masumba adogi amu sahi ani helaba illegal immigrant mayam na khoida piri sapu mayam singa ker gadi koina khogi lamdam sigi lenga resident party na nga gadi basi khara makhai di sapa gadi si MPP thazabani aduna mayam na athoba singi ningsing sigi mari lenna mayam na Manipur da masagi marum da lenga sabiya ba resident party si mahung ban Manipur miyang gi thabak to hung na man biu na apil tawsi